Okay, sangenza ividiyo yesibili phazamisekile lokuqala ngisayenza manje wangena i-call. Dladla futhi umuntu ofonayo ungibuza ngale izinto lezo CIPC o compliance o beneficial ownership ukuthi zisetshenziswa kanjani yabo. Ngiyamtshela lento futhi isimple. Lento izathu ukuthi ngenze le video yabo. Simple akuthathi ngisho into zami. So yena kodwa befuna umatch ama documents usekwezile. Phela ngisho 2 minutes. Okay, yeah. Ngiqapha phansi. Ngiwabe ngishilo video qala. Izathu singenze lento video. I saw this girl ku TikTok. Ukhala ukuthi ayisona ukuthi wayiregisterani company because useyahluleka ukwenza zonke izinto ze-compliance yabo. But mina ngibuka lo girl ngingene nga-contact ngibuka izinto eziningi uyakwazi ukuzenza. She's smart yabo. Ukwazi ukwenza izinto zo-TikTok uthi ukhuluma kwe-pop up isithombe ngakho kwenzani. Then ngiyabona ukuthi abantu abaningi into abashaya ukuthi i-information abanayo and abazi balandeli. So into yokuqala ungayenza ukuthi hambo followisha u-CIPC, followisha u-SARS. Wonke ama-social media platforms onawo because u-CIPC uhlezi ufundisa futhi usazi noma ngawuyeka uhlezi ufundisa abantu. So amabhuku la ngiwathole okay, I'm not sure leyavela ngiphathela khona akhona online kwi-form yama-PDF yabo. Achazela ngokuthi uma ufuna uregister company register kanjani. Uma ufuna ukwenza ukufayila lento ama-annual returns zakho wenza kanjani, ufuna ukwenza into beneficial ownership. Sengibona yaningi ama-video akhona beneficial ownership. So izazi ngenze lento le video sasangempela ukuthi nami lento ngize ngayenza manje ekubeni kade ngilokho engazi kumele ngenze lento but lokho engidile hla leyo umuntu ngiyitshela ukuthi mina intayi igcineni ngizoyifunda ngiyenze and ngayinika isikhathi. So uma ungena ku YouTube check i-channel yakho ne-CIPC check nabanye abantu mhlawumbe abambalwa because baningi abantu benza le even now TikTok bakhona uzobona akupheli 5 minutes. So mina yami ngiyenzile 2 weeks back or 3 weeks back ngiyenzile aqeda ngisho 10 minutes bese ngiqede yonke into nje into zangishayile ngikhokha i-fine ka-R50 because kumele ngisubmit last year ngo-September but ngenza this year but konke kwaba right ngicompliant lento engichaza khona. So okuyima ufuna ukusho ukuthi yeah if ukwazi ukusebenzisa ifoni ungayenza into because even ukuscan ama-document awudingi ukuthi uziyothola i-print. You can download ama-app uscane ngefoni yonke into ungayenza ngefoni uregister yonke into uregister into engibona abantu abaningi bayasaba yabo. Abantu abaningi bayasaba and lokho ngikwazi ngani because nami ngisaba ukwenzani manje what if ngiyabheda cha ngiyubheda kulula nje straightforward simple. Ngiyathi ngikhuluma ngisheshisa ngikhuluma but uma register company into edingalayo ama-personal details zakho as a-director. So kahle le video ngiyenzela abantu abango-director nga-1 or 2 or 3 yabo. But ngiyazi most abantu banama-company nga-1 so umuntu i-company yakhe eyedwa yabo. So uzodinga ama-personal details lapho phone number, ID number, i-address, email address nanani ngena i-services, CIPC services ungenza nangefoni lento uzibonile kanjani ungenza nangefoni. Bazokubuza lokho then bazofuna i-ID yakho certified then amagama of proposed ukuthi company yakho ungayibiza amaphi amagama uthanda kube amaphi amagama then bazokutshela nandi liphasile lipheli right but uqale ngalelo ufuna kakhulu. Enye into futhi ungayenza kulento uzana website yabo uyakwazi ukuchecka igama ukuthi leli gama likhona umuntu osebenzisayo mahhala I think up to 100 times a day yabo. So ulokhu ucheckile mahhala uthi okay leli gama likhona okay leli gama libani uma ukuthi uqiniso enterprise already mhlawumbe bayutaze noqiniso abasekhona vele yabo. Kube lokho then le ye-beneficial ownership yona engiyibone kakhulu ukuthi ngathi abadida abantu yabo and u-CIPC uhlezi enza webinars sort of training if ucheck on YouTube wabo or not sure ngibana ngi-TikTok nani but uwabheke lezi zinto lezi wenza short yababheka uyabalandela. Beneficial ownership bafuna ama-document awu 3 or 4 ngicabanga yabo. I-mandate ile document esho ukuthi qala before ngiyelapha ama-document qala abantu kumele be-understand ukuthi yini i-beneficial ownership lelokhu ekhulunywa ngayo yabo. Mina ngi-understand kancane uma ufuna uku-understand kangcono visit website yabo noma wenzeni okay yeah visit website yabo yana ku-search engine yakho uthi CIPC uthi space uthi services ungene kuleyo link uzobona zonke izinto abazenzayo nezinye nalento zayo because abanye bakuthothi
bafuna ukwenza ama-trademark bafuna ukwenzani yabo abazi beyiphi yabo ngake ngezwa uhlotuzana uMac Jet uregister i-trademark yakho ngo-20,000 yini yabo okungeye inlogologo wakhe yabo ngiyakhohlwa logologo wakhe yazi ngiyakhohlwa ngiyakhohlwa ngizobe ngikhumbula ukuthi uqala ukuphuza ngizobe ngikhumbula but why it's wenze ngoletuzana ngathi mangi-attendele letuzana this presentation abantu bathi i-trademark ukuyenza u590 yabo shuthi noyenze via agent yabo obviously uyenze via agent bazokucharge imali yabo and then masibe kwenzela kodwa into emnandi via agent ukuthi shuthi bakwenzela konke kodwa lezi zinto asikho letuzana ezinto kumele ufunde ukuzenza uzenzele wena yabo especially izinto ekanje yabo so beneficial ownership ama document abadingayo yama securities security register lapho uzobhala khona ukuthi lo director uphethe ilentuzana ishare engaka una 50% mawuthi nibabili 50-50 mawuthi nibathathu 30-30-30 or 25-25-50 ama details email address phone number and then i-mandate niyabhala ukuthi usibani wena uzosifayilela sign bonke director leyo document beyenze i-template akhona online uma search nje uzothola i-template izathu sayo ngisafuna ukuchaza izathu sayo ukuthi why kwathi iSouth Africa i-grey listed lo lwazi lwami oluncane ke naye ngayo ukuthi iSouth Africa i-grey listed I think kwaku 2021 noma winini kusho ukuthi izwe le-grey listed kusho ukuthi izwe aliqondakala ukuthi linabantu abenzani phakathi imali bazenzani bayisebenzisa ngendlela e-right noma bayifanele ama-business abo imali abayitholayo zilekelela izimpi zakwamanye amazwe or zilekelela ukuhlukumezeka kwabantu kwamanye amazwe so basibethi-ke bacela ukuthi wonke umuntu osemzansi nothi bacela ngazi I think ake sithi bathi bayacela kanje manje uzibelulu wonke umuntu osemzansi onebhizinisi aziveze ukuthi mina le business ngoba lenzile imali engaka naba abanikazi bawo nabantu ababenefithayo lokho yabo ingakho sekunale process manje ukuthi wonke umuntu because kunekhampani eziningi vele inkampani asazi ukuba abanikazi bazo yabo nezinto esisebenzisa every day Colgate bangazi South Africa noma yake but kuningi ama-business yabo ogcina ungazi noma ukuthi ubani yabo kwesi sikhathi futhi isidingo sokusazi thina sisuke singekho but-ke uhulumeni shuthi kumele azi yabo ngibuke I think ngikhabe wonke so uma ubona le video unike nabanye abasalentuzana abanqena ukuzenzela into ebalekile ukuthi abantu befunda ukuzenzela izinto ufunde uzama uhluleke khona ungenalo ukuhluleka uzamile nangefoni yakho uma futhi ubona ngathi kunzima ngena ku-WhatsApp khona i-meta AI uyibuza yonke into ongenasho uyibuza ukuthi njengamanje kumele kwenzeni izokuchazela exactly onke ama-step ukuthi yenza ukuthi ngiyabonga